Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suama llulla majella matallaqtanchikpaq kichkan wawqillakuna kaynata chayakamuchkanchik revista semanal Rimariyninchik nisqan programa kunan sábado 20 punchaw septiembre killa wawqillakuna pachaykuna mes de la primavera minchallaña minchallaña hamuchkan día de la primavera 23 de septiembre, 23 de septiembre hamuchkan día de la primavera, faltan kimsa punchawllaña wawqillakuna ñariki primaveraman yaykuykullanchik prácticamente incluso ñaqapas ñaqapas panrararamunraq ya ñuqaqa chaykamunqachik anchata parariki chakrap tarpukamuna para pasarun pero allinmi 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 chayna panraras panraraspa riki hukaqninta tallikaykamullanqa riki wawqillakuna pallaykuna uranchik uranchik 8:08 de la noche ña riki uranchikpas avanzallachkanña wawqillaykuna pallaykuna kay programallanchikpi. Muy bien, entonces kunan riki wawqillaykuna pallaykuna llaki willakari qayna punchaw mana lluqsimurqanchikchu porque internettam riki cortaramuwanchik a propósito riki aw Pia Maya gobiernochu chay Pia Maya kunan chaymanta rimasunchik ya kunan chay cortekunamanta rimasunchik ay chaynapi mana atimurqanchikchu lluqsiykamuyta pero kunanqa riki antes allichaykachinchik ya por sistema auxiliar kunan normal lluqsiykamuchkanchik riki aw y kay willakuytaqa riki pasakurun wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina riki kay Minas Cucho nisqan carreterata rurachkan gobierno regional de Ayacucho riki aw y chaypi riki chay hina trabajadorta riki wawqillaykuna pallaykuna trabajadorta chayna rodillo ninchu chay riki chay máquina aplanadora chay riki ñitirunman kasqa chaypi huk wañukun huk kirisqa riki tarikullachkan wawqillaykuna pallaykuna más o menos 4:30 de la tarde chay horata riki un deficiente maniobra de voladura chay voladora nisqan wawqillaykuna pallaykuna rumitachu imata chay voladurata ruwarakupas y chaypi kay accidente pasakurun riki wawqichallay panchallay y ña autoridadkuna taqwichakuchkanku riki aw imaynanpi haykaynanpi chay pasakun nispa y bien wawqillaykuna pallaykuna llakiypaq riki llakiypaq kay pasakurun kay llaqtanchikpi wawqillaykuna pallaykuna Minas Cuchoqa ya Cangallo lawñachusmi aw Vinchosmantamiki Cangallonta riki ruwachkanku un vía alterna pistata un pedazoqa ña ruwasqaña faltachkan riki aw kay Tuqtuman lluqsimunqa entonces wakllantaña hatun camionkuna muyukunqa manaña kay Huamangaman yaykumunqañachu kunanpas hinalla purichkanku chaynataq purikuchkanku uf polvollataña pero ruranku pero kunanqa chay ampliación asfaltado chayninta purikunqaku chay hatun carrokuna hawka y manaña kay Huamangaman yaykumunqakuñachu porque kunan kay Huamangaman yaykumunku sasa sasata kay Huamangamanta lluqsinku hinaspa rinku kunanqa chayllantaña purichakunqaku riki chaypaq riki kay pistata ruwachkanku y chaypitaq kay accidente pasakurun una voladura nichkani wawqillaykuna pallaykuna mana mas sumaqta riki willakuyta chayachimuchkanchikchu hinaspataq mas accidente mamallay mama wawqillaykuna pallaykuna kay accidentepas pasakurun kay empresa nacional chay sutiyuq kay empresa nacional chocaron riki huk trailerwan wawqillaykuna pallaykuna y chay trailermanta huk carropas chocaramunta y chaypi riki aw fierrokuna como trailer llasasqa astawan mas fierroraq trailerqa kay empresachik astawanqa riki runtu qara hinaqa. Chay empresa rato ñiti empresaqa sanuchalla, kanpas sanuchalla empresaqa wawqillaykuna. riki chay empresakunaqa riki mejor dicho chay trailerkunaqa riki más latamanta rurasqa, carga apaq, más formal. Mientras kay empresakunañataqmi runtu qara hinalla, alayrichala riki runa apaq, mana ancha llasayna, chaymi wichispapas riki maynanpi wichispapas taqñukun riki wawqillaykuna pallaykuna. Ankallarun hinaspapas chay alton chay segundo piso paqwaychata ñitikun taqñukun wawqillaykuna pallaykuna. Chay pasakurun riki kay Tambo Grande, Tamboraque nisqanpi carretera Oroya Lima nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Triple choque nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi riki pasajerokuna, incluso chofer posiblemente, riki chofer, chay puntapi riqkuna fierrokunapa ñitisqan riki tarikullanman karqa kay accidente tránsito nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Y kaypipas kachkantaq un poco de imagen, a ver chay imagenninchik churaykusunchik, ahí está. Mientras chaykunanchikkama riki qhawachkasunchik. Kaynam riki chay accidente pasakurusqa riki wawqillaykuna panchalaykuna kay Oroya lawpi riki, ahí está. A ver, audiotawan kichachaykusunchik qallarichaqmanta. Empresa primer piso, choferpa kasqa ñutusqa, ñutusqa, ñawpan. Está, camioneta chocaron, triple choque, primero chocaron riki empresawan trailer, cabo de paz, chocaron, triple choque. Gracias a Dios no ha sido muchas personas afectadas, pero el chofer está grave, el chofer de Nacional. Se le han llevado ya la camioneta. Policía porque la ambulancia se demoró demasiado. Grave. La carretera central, pasando a San Mateo, carretera central hacia Lima. Huancayo. Ay, kayna llaki riki pasakurullan kay carretera central nisqanpi wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari riki wawqichallay panchallay mas rimari kay programallanchikpi. Otro accidente motociclista riki kay Javier Pérez de Cuellar nisqanpi chaqay puytikurusqa wawqillaykuna pallaykuna universitario. Y paysi kunan wañuy patanpi tarikullachkan, es estudiante de la Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga, wawqillaykuna pallaykuna motochalanpi purichakurqa, paysi accidenteta riki ruraron kay avenida Javier Pérez de Cuellar, distrito Ayacucho, kay Huamanga llaqtapi riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay warma universitario 20 watayuq jovenchalla riki y chay moton riki waqtanparon, umachallanta takakurusqa riki chay bancama, chay concretomanta churan bancachakunata, chayman riki wawqillaykuna umachallanta waqtarullasqa. Chaysi grave kakullachkan, chaymanta riki el SAMU, Sistema de Atención Móvil Urgencia SAMU, paykuna chayaykamullan, pero iskay horamantaña chayamun, mana ahí mismochu. Chay iskay horantin riki grave wawqillaykuna aguantallarqa, antes riki aguantallarqa, vecinokunapas reclamanku, imayna demoramunkichikqa, kay hora chayamunkichik, ahí mismo chik pagamuwaqchik, nispa riki wawqichalay panchalay kay natay churaykusunchik, ahí está, accidente en Javier Pérez de Cuellar. Y chay nichkan ñawpaqchantas takachakurun, mana chay casconpas mana riki yanaparunchu, y chaymanta yawa lluqsichkan nin, ojalá, ojalá riki ama riki nishu grave gravechu kanman, porque nichkanku TEC moderado. Antes cascon yanaparurqam, porque mana chayqa mana cascoyuq kaspaqa ya muerte segura, pues wawqillaykuna, muerte segura. Chay warma riki mana sutinta riki kay p'antaykusqanchikchu, maya sutin estudiante de la universidad riki kayta rurakurun. Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari. Chaynallataq riki wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw kunan punchaw kachkan riki protesta Limapi paqarintawan kanqa. Paqarintawan kanqa chayman riki huklaw suyukunamantapas riykullarqaku wawqillaykuna pallaykuna kay protestaman nichkanku riki más de 100.000 peruanos viajan a Lima en buses, camiones nispa riki publicaykaramunku seguramente chaymanta wakmanta riki illallarqaku wawqillaykuna pallaykuna riki y kay movilizacionpitaq riki kay tayta Yonhy Lescano enfrentakun policiakunaman, creo que el único político riki wawqillaykuna pallaykuna kay protestapi rikurin kunanmi riki bueno kaywan riki Yonhy Lescano ganachakuchkanña botonkunata riki si pay lanzakunqa hinaptinqa ya el único que pa kay protestapi rikurimurqa igual también este aunque mana protestaman rikurinchu pero ichaqa pronunciamientonta hurquykamun chay tayta Alfonso López Cháuriga, candidato por Ahora Nación. Ahora Nación riki kay tayta Alfonso López Chao, creo que en Vinchos tenemos también otro candidato por yanapachkanchu imaynaya, no sé, creo que ellos deben hacer ese tipo de manifestación, chay, o sea, chay manifestacionkunata paykuna riki como es parte de su partido rimarinanku riki, creo que el señor José Lo Navarro, paymi riki pantachkanchikchu kanpas porque hayka candidatokunatam publicachkaranchik rimariyninchik y Centro de Estudios Sociales CESA nisqanpi como cinco candidatos, uno sin no es oficial, en realidad kay pichqa esos ya risaqkum risaqkum seguramente riki ña chay partidowan negociasqaña huk nichkan riki risaqmi pero nadie me da bola o si me dan bola pero no sé con quién, bueno, estamos en eso y pero mana paykunallachu kachkan, uf. Manaraq kaypiqa riki rimarisuwanchu hayka candidatokuna richkan, o quizás wakinqa riki sintikuchkanku ima ninkun kay excluido. No se preocupen wawqillaykuna, kay ña riki ña listuña kachkanku ampaykunatam promocionachkanchikña. Por ejemplo, tenemos ahí está el Crosby, Abel Ataucusi, tenemos varios, ¿no? Varios tenemos también. Y seguramente, oportunamente paykunatapas riqsichichkasunchik, riki, pero formalizaykuchunkuraqyá. Formalizaykuptinkuña, mientras kay wiraquchakunañataqmi ña campañapiña kachkanku, riki, wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, todavía no vamos a hablar de todo eso porque huk punchaw chaymanta rimasunchik, kunanqa riki kay López Chaumanta rimaspam riki yuyarirunchik riki, creo que en Vinchos también tenemos su candidato, ¿no? Entonces, paykuna riki kay comunicadokunata más bien purichinanku riki, que están a favor de esta lucha de la generación Z, riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kay Yonhy Lescanopataraq uyariykusunchik, ya, chaymantaña riki chay tayta López Chaupatapas riki rimarisunchik. A ver, don Lescano, a ver, mamallay mama, upallarusqachus. Pacífica, y ojalá que usted ojalá y llama. Y ustedes no pueden estar al servicio de los delincuentes. Esta es una marcha pacífica y ojalá que ustedes algún día se den cuenta que no tenemos obligación de resistir a individuos mafiosos que están en el poder y que están atropellando a los peruanos. Súmense más bien a la protesta del pueblo. Está siendo saqueado. Las pensiones de los trabajadores saqueados. Y ustedes salen a defender eso. No es posible. No es posible. Esta marcha defiende nuestros derechos. Defiende sus derechos. Estamos al servicio de este gobierno, este Congreso, está conducido por gente que comete delitos y no les pasa nada. ¿O no? ¿O no es cierto? Y sígame, grábeme, señor, grábeme nomás. Porque yo no le tengo, yo he sido ex parlamentario. No le tengo miedo a la mafia, no le tengo miedo al abuso. Estamos hoy día defendiendo incluso los derechos de los señores policías. ¿Ustedes de dónde salen? Salen del pueblo, salen del pueblo. Y usted. Ahí está, este Lescano, no estamos haciendo campaña por él, por si acaso, ni por ninguno, sino kunan rimachkanchik kay protestamanta. Kunanmi kay llaqtawan kaqkuna kay Lescano hina riki manifestakunanku. Ya estamos en preelectoral. Preelectoral piña. Cualquier momento listata qhawaykusunchik, ya paykunam lista richkan. Ya, presidente, vicepresidente, senador, diputado, ya, cualquier momento, wawqillaykuna, pallaykuna. Y incluso aquí tenemos, ahí está, sobre la reforma de AFP, ahí está, López Chao también ha dicho. Entonces ya iskaynin, aunque López Chao ya es candidato, aunque Lescano falta, el Lescano es pues del partido Acción Popular, Acción Popular pipas siku kakuchkan. Entonces Lescano mana yachakunchu rinqachu manachu imaynay. Pero López Chao sí se sabe, yachakunña. Aquí está, también vamos a escuchar. Un asalto, nos mete la mano al bolsillo a todos y además le quita a los jóvenes la libertad de decidir sobre su propio futuro. Detrás de esta estafa está, para variar, el pacto mafioso entre el gobierno y el Congreso. Los partidos que votaron a favor se abstuvieron o no aparecieron. Todos son responsables. Le dieron la espalda al pueblo y se entregaron a los intereses mercantilistas de las AFPs. Cuando los jóvenes y trabajadores salgan a las calles a protestar por su futuro, que sepan que su lucha es justa y es de todos. No a la ley de las AFPs. El futuro del Perú no se negocia. Ay, ay, La llamada ahí está. reforma de las AFP. Ay, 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 upallachay, ganaron. Bien, ahí está pronunciamiento de los dos políticos. Lescano también es político. No se sabe si va a ser candidato o no, pero López Chao es otro político. Sí, sí, bueno, partido kachkan, Alianza Taruara y sapallan richkan pero ahí está, a favor del pueblo, rikaw kaywan huk iskay votochallatapas ganachakuchkanña wawqillaykuna pallaykuna. Imaninkichiktaq? Claro, ya se está ganando pues un parcito, ¿no? Un par de votitos más. Porque mana kayna rikurimuqkunaqa ni llaqtapa favorninpi rimaqkunaqa, bueno, están perdiendo votos, chaynata nisunchik claro y clarito, wawqillaykuna pallaykuna. Y otro, Fujimorismo, igual mama Keiko Fujimori quería hacer el avión. Kay ley de AFP manta. Qaynawatam kay Fujimorismo, chaqay Rosa Ángela Barbarán, congresista de la República por el Fujimorismo, principal precursora de esta norma. Y mama Keikopas qaynawata rirqa kaqaya reforma de AFP ruwachkanchik maqta chata chay Congreso aprobar hinatinqa rimarqa kunanñataq como reacción karun rikaw reacción karun hinatin imata nin mama Keiko no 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 chay leytam kay mama Boluarte riki tikramparusqa. Manam chaynampatachu aprobarqanikuqa. Kay mama Keiko riki tikramparusqa. Nispa wawqillaykuna, panillaykuna rikaw y tumpaykun kay mama Boluarteman. Payman tumpaykun. Entonces, kaywan ima ninchiktaq wawqillaykuna, pallaykuna? ¿Ah? Kaywan ninchik riki wawqillaykuna, pallaykuna, si quiere pasarse de listo, pues, ¿no? Quiere pasarse de listo. Mama Keiko rikaw como llaqta favorninman churakusunchik, o sea, paykuna primero rumita churaykunku, machullay, machu rumita rikaw, kay AFP rumita, ya, kay rumitamanmi llapaykichik qispinaykichik. 18 años manta hanaymanqa ya todos obligatorio AFP niqña kanaykichik, o si no ONP, AFP ya. Voluntariamente, si no quieren voluntariamente, ya ñuqayku churaykusaykiku a la fuerza. Y warmakuna 18 watayuq warmakunaqa manam llamkapakunkuraqchu, primer lugar. Manaraqmi. Chay watayuq riki warmakunaqa como 17 tukuykunku secundariankuta y desde los 17, 18 postulachkanku. Paykunapa preocupacionnin kachkan estudiay rikaw. Institutopipas, academiapipas, wakiqa kachkanku policiapi rikaw, voluntarios presentakuykunku, yo voy a ser policía. Aunque mana policiapichu, sino ejército, ejército pantachkan chay. Ejércitoman rikaw presentakuykunku, yo quiero ser voluntario en el ejército, warmipas, qharipas, porque warmikunapas kunanqa ejércitoman yaykuchkankuña, maw. Entonces, chaypi preocupación ninkuqa estudiar. Wakiq estudiachkanku, wakiq preparakuchkanku, en fin. Manaraqmi chay watayuq warmakunaqa trabajopiñachu kachkanku. Chay AFP man ahí mismo haykusqa kanankupaq. ¿Ah? Chayta yachan muy bien Fujimori, chayta yachan, qaynawata tanqaraku, kunanñataq limpiaku, no, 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 ese mama Boluartem chaytaq ruwaq, mana Boluarte de frentetaq ninpaschu, sino ejecutivom chayta ruwarusqa, chayta chay reglamentaspanmi chayta riki yapachaykusqa. Manam chaynanpachu karqaqa kay reformaqa, chaytami yaparusqa, es ejecutivo tiene la culpa. Limpia con ¿Ah? Limpia. Ay, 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 wawqillaykuna, panichallaykuna. Ah. Así está, wawqillaykuna, pallaykuna. Ya. Ah, ahora, Acuña, plata como cancha. Ay, ay, ay. Ah, llaqtapa contranpi. Aliaga, peor. Ah, y pikunata candidato ichkanku. Oh, bueno. Ay, achkan, achkaso rika, achkaso richkanku. Y mana riki kay wiraquchakuna hina uyankuta quchkan. Imaynam paykunawan rimachkanchik, porque paykuna únicos políticos uyankuta churachkanku. Estarán ganando par de votitos. Bueno, ya, siguisunchik riki wawqillaykuna pallaykuna kay protestamanta. Imataq pasakurun justo ñuqapas chay chaytachusmi ruwaruwanku nispa piensachkani. ¿Ah? Imataq pasakurun? Organizaciones sociales denuncian bloqueos de líneas telefónicas. Qayna punchawmanta, qayninpamantan llapa kay protestapa favorninpi rimaqkuna, kay protesta organizaqkuna, kay protestaman hayaqkuna teléfono apagasqa karunku. Telefonota apagarunku, wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Pikuna apagaron El gobierno, pues wawqichallay panchallay. El gobierno. Según huk denuncia joven universitario, voluntario, kay marcha convoca parte de la generación Z, parte de la generación Z, porque ella es la principal promotora también, kay movilización man hayaq riki, paypa Valderrama me parece que se apellida, payta chaqay bloquearon. Ah, vamos a escuchar su testimonio, testimonio uyariykusunchik chaymanta riki wawqillaykuna panillaykuna rimarisunchik. Me acaban de bloquear la línea. A unas horas previas de la marcha nacional anunciada, convocada por la generación Z, el rechazo a la reforma de la AFP, el rechazo a este régimen dictatorial de Dina Boluarte y su Congreso criminal. Ya por la noche se venía anunciando que a muchos de los dirigentes estudiantiles, juveniles, les quieren meter miedo. Empezaron a bloquear sus líneas, pero ahora también han ido por los dirigentes más grandes. Les dejo la evidencia para que puedan ver. No puedo recibir llamadas, mi línea acaba de ser bloqueada. Entiendo yo por este régimen dictatorial de la Dina traidora, usurpadora y de todos sus compinches. El pacto mafioso que está temblando ante la reacción de los jóvenes. Despierta, pueblo peruano. Este tipo de cosas no nos amilanan, no nos meten miedo y entiéndanlo bien. La juventud está despertando y qué bueno. Y a su llamado vamos a acudir, la ciudadanía organizada. Un llamado a mis hermanos de las regiones, ha llegado la hora. Tenemos la oportunidad de unirnos y hacer retroceder a este régimen. Tenías la advertencia, Junta Nacional de Justicia. Se han tumbado a la fiscal Delia Espinosa. Los jóvenes se lo han advertido. Se van a tener que atener a las consecuencias. Y al pueblo peruano, a todos nuestros hermanos, no solo del Perú, que están en todo el mundo, a unirnos, a difundir lo que está pasando en nuestro país. Nos quieren silenciar. No lo permitamos. Nos vemos 20 y 21 de septiembre, Plaza San Martín, desde las 3:30 de la tarde, a respaldar a los jóvenes y juntos, unidos, a recuperar nuestro país. Abajo el pacto mafioso. Itapas wawqillaykuna pallaykuna le han bloqueado su teléfono. Mana payllapatachu, sino kay marchaman hayaqkunata, kay marchapa favorninpi rimaqkunata, porque hayninpa ña rimarqanchikña chay generación Z nisqanmanta kay programanchikpi ampliamente, incluso chay ruquchatapas, sumiruchata, chay ruquchata, manachu huk qhillu ruqucha puka cintachayuq chaywan churachakuykuspa kan riki una piais nisqan riki huk dibujito animado, o sea, huk película, bueno, warmakunapaq riki, jovenkunapaq un dibujito animado. Ay, chay riki chayna mana allin runakunata riki, huk sikullawan delincuentekunata riki pampata ripuchin. Entonces chay simbolochatam huk lawkunapipas hatallichkanku nirqanchik, huk lawkunapipas chay simbolochawan, por ejemplo, Nepal, Indonesia y chay huk lawkunapipas, porque kaywanqa no sé hayka llaqtapiñach llaqta hatarispan gobiernota wawqillaykuna pallaykuna sirichichkan y kaypipas ña organizakuchkankuña y chay llaqtakunapipas igual si pasakusqa, chayna convocanakurqaku hinaptin celularninkuta apagarusqa gobierno hinaptin astawan chay descontrol karusqa nichkanku, no vaya a pasar eso en este gobierno, porque piensan que celularta apagarusunchik hinaptin ya chaypi convocatoria o internetninta apagarusunchik ya chaypim chay convocatoria manaña nayta parlayta atispanku chaypi puchukarunqa nispa piensachkanku, están pensando mal. No solamente eso, sino que kaypi otro vocero, otro vocero de la generación Z, porque kachkan achka manam chullallachu, hay un montón de voceros kay generación Z-pi, hay otro vocero, Wildar Lozano, payriki nichkan, ñuqam ancha preocupasqa kachkani nirikaw, Porque ñuqaykutam sutinchawachkanku lo peor del país. Mana chaynallatachu sino niwachkanku terrorista nispa. O sea, imatam kay warmakuna yachan chaymanta kay terrorismo tiempopiqa kay warmakunaqa ni existirqapasraqchu. No existían pues. ¿Ah? En los años 2000 chayraq paykunaqa ñuñuchkanku. ¿Ah? Chayraq ñuñuchkanku. ¿Ah? Uñachakunallaraq. Entonces, ima doctrinamientom kanqaqa, chay año 70, chaypiqa, nada, año 60. Año 60, 70 chay wataman naceqkuna, ah, eso sí, ya kachkarqakuña de jovencitos, 15, 16 años, ya chaypi riki posiblemente involucrasqakunapas karqaku, porque chaypiqa karqa huk huk época rikaw. Pero esta generación Z, chaytaqa riqsirakupaschu, ya. Pero kunan nichkanku qamkunan kankichik terrorista nispa, ya. Está otro vocero. Payta riki entrevistaykunku chay Exitosa nisqanpi, paykuna esos riki como ancha kay redes socialespi uyarisqa kanku, tienen miles de seguidores. Entonces, paykunata riki uyarichkanku, awqillaykuna, pallaykuna. Y kunan kay gobierno mancharisqa kachkan, mancharisqa kachkan kay gobierno, awqillaykuna, pallaykuna, pa esta generación Z. ¿Ah? Y este gobierno, wawqillaykuna, pallaykuna, astawan en vez de amachanankuta, ¿ah? Ahí está, dice Perú 21, dice generación Z, banalizados, polarizados y utilizados. Mamá le llamamos publicidad. Ahí está, y utilizados, ahí está, famoso UNEPAIS. Y kay na pasado kay Perú 21 pues, churaykamun y todos, ¿ah? Todos están asustados. Lliwcha asustasqa manchasqa kachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, entonces kaypi ñawinchaykusunchik rikachkan aw. Los parlamentarios son irresponsables, mana responsables, son irresponsables. O sea, paykuna kay ley de AFP chayta ruwaruspanku, porque chay existirqaña, sino paykuna modificaramunku, rikaw. Paykuna pinsarqaku riki ya, ya chaywanqa ya todos llapantaña kunanqa bolsikukurunchik nispa. Entonces, hayninpa, ña hayninpa pasaq sábado domingo tarik protesta qallaykunña. Y chaypi cuentata hukurunku, hinaspa no, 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 kay jovenkunata imaynatataq consolarusunchik. Ya, ya, mejor consolarusunchik con octavo retiro. Ya, chaypi preocupasqa kakuchunku chay qullqinku hurqukuypi, pero un momentito, pues. Es que generación Z, chaqay ninchikña wawqillaykuna pallaykuna, está entre los edades 25 a 35. Quizás chay 30 manta hanaymanqa ya son un grupo paykunapaq kachkanñapa riki AFP churachakusqanku, pero hasta los 25 riki wawqillaykuna pallaykuna chayraqmi estudionkuta tukuchkanku universidadpi institutopi, chayraqmi llamkapachakuyta yachachkanku, hinaptinqa ima qullqinkuma tanto tanto taqirayakunqa hasta 4 uitisqa, manamiki ña chay punta retirokunapi ña as qullqichankutaqa ña hurqukurunkuña. Kunan kaspaqa kachkan riki huk as qullqicha, habrá pues 1000, 2000, pero chaywan paykuna ya octavo retirota aprobaykusunchik, ya chaywan riki paykuna chaypi preocupado kakunqa qullqinku hurquypi, hinaspa manaña protestanqakuñachu. Peor wawqillaykuna pallaykuna, chaymi nichkan riki especialistakuna, chaytaqa kay congresistakunaqa ruwachkanku, porque congresopim chay aprobaykunku riki chay octavo retiro de fondos AFP nisqantapas. ¿Ah? Es como echar gasolina nichkanku paykuna, es echar como gasolina. Astawanmi chaywan piñachichkanku llapa chay warmakunata chay generación Z nisqanta. ¿Ah? Porque chay generación Z chaqay nini, chay generación Ztaqa wiñan kay tecnologiawan. Tecnología rikurimuchkan kay internet, kay Windows, famoso Windows, rikurimuchkan el famoso este, Linux y generación Z warma kachkanku. Escolares, colegio, escuela, universidad. Ya paykuna yachachkankuña curso de computación. Entonces chay internetpi ya kunan mana kunan hinachu internet karqa velo veloz celularpi no ellos wiñara computadorawan kunanqa ya celularmanña rikaw. Entonces paykuna estudiante ahí están pues este famosos los cibercafés, cibercafé wiñaqkuna miki kay generación Z riku wawqillaykuna pallaykuna son del cibercafé. Kunanqa ni cibercafepis kanñachu celular celularpi internet rikurusqanmanta. ¿Ah? Entonces kay tecnología rikurimusqanmanta información kay lawmanta wak lawmanta uf están saturados de información pues wawqillaykuna pallaykuna. Entonces paykunaqa riki manañam fácil engañayñachu. Imaninta ay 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 kay congresistakuna no sé imay umachankupi kan rika. Marta Moyano y Miki Torres kay generación Z manta. Imanintaq paykuna? Ah, paykuna preocupado kachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Ah, ahí está, vamos a escuchar a Marta Moyano. ¿Qué dice Marta Moyano de los dibujitos? Esos dibujitos, señor presidente, no son tan delicados, tan niños ni tan inocentes. Hay que tener mucho cuidado, señor presidente. Revise esos dibujitos. Ay, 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 así que para revise esos dibujitos, ah, no son tan inocentes dibujitos, ah. O sea, el Congreso ahora recién se preocupa en que tienen que revisar los dibujitos. Los dibujitos animados. Y dibujitos animados yaykunki kaynaman rika kay internetman, uff, montón de dibujitos animados, mana chay UNED paisllachu. Es uno de ellos. Uff, cantidad de dibujitos, no sé, ima sutiyuqkunay kakunpas ñuqa mana llapantaqa ni riqsini huk iskayta siqa rika. Ah, sí he visto par de esos dibujitos de UNED país. Ah, sí hemos visto otros dibujitos también. Pero ahora el Congreso está preocupado por los dibujitos porque gracias a los dibujitos Generación Z está protestando. Por lo tanto, esos dibujitos tenemos que sancionar, señor presidente del Congreso, nispa Marta Moyano. Quejakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Ah, vaya. Uyariykusunchik, a ver, uyariykusunchik apatawan. Esos famosos dibujitos, señor presidente, no son tan delicados, tan niños ni tan inocentes. Hay que tener mucho cuidado, señor presidente. Revise esos dibujitos. Gracias. Marta Moyano de Fuerza Popular ha dicho Bob Cachero, Pablito de los Backyardigans, Ben 10, todos esos que se quejan en red son unos huevones, ha dicho. Porque recién se enteran que esta ley existe. Ella lo ha dicho. Y ahora los dibujitos lo están troleando todos los días. La vez pasada intenté ir en mancha como lo top y no nos dejaron entrar. Leoncito, en algunas circunstancias por temas de seguridad se restringen las visitas, pero igual puedes insistir en Instagram, en nuestra cuenta oficial de Instagram. Gracias por contestar. ¿Por qué le Hay una opción. contesta? Hay alguien leyendo los comentarios. Sí. Ese chibolo es un practicante que le han puesto ahí. A un señor, huevón. Se nota que es un Sí, señor. un señor mayor. Así se matan de risa la generación Z. Y ellos son generación Z, pues wawqillaykuna pallaykuna. Al Congreso ahorita preocupado porque la generación Z va a protestar por los dibujitos. ¿Ah? Y ahora, no solo eso, sino también ahí están los ima ningún kay famoso. No Nos sé quieren silenciar qué tipo de inventando este leyes será. Bueno, cojudas vamos a donde escuchar. te prohíben protestar o estar pidiendo ayuda. La libre protesta con gobierno genera dudas. Solo quieren que la patria sea ciega, sorda y muda. Que no veamos cómo nos roban cínicamente. Como un grupito elige quién va a ser presidente. Cómo roban elecciones de manera impúdica y cómo dan explicaciones de una forma estúpida. Ya ni siquiera se esfuerzan para mentir bien. No necesito dar nombres, tú ya sabes quién es quién. Siempre ten presente que hay algo inevitable, que el que no quiera su patria, mano, no quiera su madre. Ahí está, esos son los dibujitos. No, esa es generación Z, pues, esa es generación Z. Mana riqsiqkunapaq. Pikunan chay generación Z-pi kachkan. Ahora, lo más gracioso. Estos congresistas, wawqillaykuna, pallaykuna, kay congresista, especialmente Alejandro Cabero, imanintaq chay leymanta, chay ley AFP manta. ¿Ah? Ley AFP manta imanintaq. No, este, mana en real ley AFP mantachu, sino del retiro de paykunam chay aprobaykun chay retirotapas, que chay yanqa chiki rabian chay Caberoqa. Chay AFP manta qullqi ganakuqkuna estatupa qullqinwan chay runakuna apuyakuchkanku, qullqisapa kakuchkanku. Un momentito, señor Alejandro Cabero. Mejor vamos a escuchar ya, vamos a escuchar este Alejandro Cabero aquí, pero no tenemos su voz exacto, pero sí tenemos uno similar. Escuchen lo que dijo Alejandro Cabero. El punto es que incluso ahora lo pueden mover a otro lado, ¿ah? Ni siquiera se tienen que ir a la ONP, se pueden ir a una caja, se pueden ir a otro lado, si es que no les gusta. Yo quiero preguntar, presidente, como joven, como afiliado al sistema, déjeme hablar, por favor, y no interrumpan. Gracias. Presidente, yo hablo como afiliado del sistema de pensiones. Tengo 32 años. Yo no he retirado un solo sol de mi fondo de pensiones. ¿Ya? No, porque trabajo y ahorro, señora. ¿Ya? A diferencia de otros que viven del Estado, viven de la mamadera como los socialistas. Ah, que viven de la mamadera, o sea, los que están haciendo retiro del AFP, dice, viven de la mamadera del Estado, son socialistas. O sea, si tú vas a retirar tu AFP, kunan quizás kay programa tuyarichkanki, ñariki yachankiña, chay retiro, octavo retiro de AFP kachkanña, kachkan huk iskay qullqichay. Ya, chayllatapas hurqukuruchkasaqya nispa piensachkanki, dice que eres socialista. Alejandro Cabero, congresista de la República, paymi chayta nichkan. Viven de la mamadera del Estado, nichkan. O sea, si tú eres del AFP, eres, estás, dice, consumiendo mamadera del Estado, según Alejandro Cabero. Pero wawqillaykuna, pallaykuna, kikin Alejandro Caberotaq Estadopa mamaderan, o sea, chay ñuñunta hapikuykuspan ñuñukuchkan 40,000, 50,000 soles mensuales, wawqillaykuna, pallaykuna. Ña, natakuna, programakunapi ña rimanchikña haykatam congresista gana. Un promedio 14,000. Pero por función congresal, otro sueldo más. Otro 14,000 más. Chaywanqa ya 28,000. ¿Ya? Función representación, otro más. Función de instalación, otro más. ¿Ah? Navidad, Año Nuevo, otro sueldo más. Ganan un montón, chay nichkan entre 40,000 y 50,000 paykuna ganan wawqillaykuna kay congresista. Aparte leykunataqa wawqillaykuna pallaykuna rantikunkuraqtaq. Chay llapa ley, kunan ley ONP, chay aprobaqkuna, ¿crees que gratis paykuna chay leyta aprobaykunku? No, las AFPs, AFP kunam pagarqa kay congresistakunaman propinanta. Hinaptinmi kay AFP kuna favorninpi kunan imapaq? Porque kunan AFP kuna, ya, ¿cuántos peruanos tenemos? Son 37,000 peruanos, 37,000 maña richkanchik nichkanku, porque mirachkan peruanokuna rikaw, 30,000 peruanos llam kara. 34 nichkan 34,000, 30, bueno, en fin, ya 37,000 peruanos, ya 37,000 manta rikaw, la mitadllaña kachun. 20,000 peruanos AFP man churanqaku qullqichankuta, ya tenemos los AFPs nichkanku, AFP kuna kusisqa kachkanku, ya tenemos un sueldo seguro. Si AFP gana, todos ganan contentos. Si AFP pierde, todos pierden menos AFP. Chayna trampaywanmi chayqa wawqillaykuna pallaykuna. Si chay estadopa mamaderantaqa ñuñukuchkanqa kay kikin congresista, kikin wawqillaykuna pallaykuna. Y mana ni rimasqantapas cuentata qukunchu wawqillaykuna pallaykuna, mana ni rimasqantapas cuentata qukunchu. Y riman. Riman wawqillaykuna pallaykuna, o sea, tumpakunanpaqmi sucederqa maqtacha kasqaku, aw. ¿Ah? Entonces, si kunan protestachkanku, ahí también dice Coordinador Nacional de Derechos Humanos aperturó línea segura para los manifestantes. Línea segura. ¿Ah? Aquí tenemos otro también, otro personaje. Aunque con la captura del Ministerio Público, el fujimorismo ya controla el Banco Central de Reserva, la Superintendencia de Bancos y Seguros, el Jurado Nacional de Elecciones, la Oficina Nacional de Procesos Electorales, la RENIEC, el TC, la Defensoría del Pueblo en contubernio con Vladimir Cerrón, la Contraloría General de la República en contubernio con Acuña, ni qué decir el Ministerio Público, el Consejo Nacional de la Magistratura o, pues en ese caso, la Junta Nacional de Justicia, ¿no? Entre otras cosas, ni qué decir del SUNEDU. Señores, señores, ya capturaron todo el poder, tienen todo el sistema. Solo le falta a Keiko hacer fraude para ser presidenta. ¿Lo vamos a permitir? Ah, itapas wawqillaykuna pallaykuna ña kunan riki mama Delia Espinosata qaryarunkuña wawqillaykuna pallaykuna. Ah, qurqurunkuña amenazayllam amenazachkaraku, ahí está, ya la han sacado. A Delia Espinosa como fiscal de la nación. Entonces, wawqillaykuna kaynam kachkan rikaw. Ahí está su convocatoria de los Z o los jóvenes de hierro. Ahí están los famosos dibujitos en el país. Bien, chayllata rikaw, mana chayqa derecho autor riki niyan churaruwasunchik. ¿Ah? Chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay asunto. Ya, llapankuña rimachkanku chay namanta chay kaypi rimarqanchik chay dibujuchamanta. ¿No? Ahí está pues lo que anuncia la Amigos generación de todo Z. el Perú, es el momento de unir fuerza. Este 20 y 21 de septiembre de 2025, le invitamos a todos los empresarios, a todos los transportistas, también le invitamos al presidente de toda la minería, que es el Confemin, al señor Máximo Franco Becker, para que se una a esta protesta, a esta marcha de todos los jóvenes, ya que esta señora Dina Boluarte ha dicho que el pueblo peruano no sabe marchar, no sabe protestar. Hay que salir todos, los comerciantes, todos los ambulantes, todos los jóvenes del Perú. Es el momento de unir fuerza para poder tumbar este gobierno genocida de Dina Boluarte. Hermanos peruanos, les esperamos este 20-21 de septiembre de 2025, de partir de las 3 de la tarde, en Plaza San Martín. Ahí está pues la invitación. Ahora ya no es transportistas, porque puneñukuna ruwarqa rikaw, toma de Lima. Paykuna qallaykurqaku, aunque Ayacuchomanta qallarirqaku, riki Ayacucho, Ayacucho ha sido principal, qallaykuq rikaw. Chaymantaq Puno rikaw, Puno resistichkarqa. Chaymantaqa llapa reservistakunapas, reservistakunapas, pero reservistakunataqa Estado rato rantichaykun. Toma tu propina, anda a tu casa nispan. Chaymantaqa último transportistakuna, transportistakuna, transportistakunatapas upallarachin, kunan ñataq rikaw, ya jóvenes. Jóvenes rika wawqillaykuna pallaykuna kaqay kaypi fotota qawachkanchik. Plaza San Martín huntay huntaychatam riki huntaykullasqaku ayta. Yana kachkan yana kay muyuriqnin kay ruyaqa wasim. Kay chawpipi kaqay huk iskay aw huyucha kachkan chay huyuchakunaqa riki chay parquepi plantachakunam aw. plantachakuna, sachachakuna, kay muyuriqninpi kay yanay yanay, porque kayqa ruyaqmi kanan pista riki aw, pistaqa a veces rupaypi ruyaqyan riki aw. Ruyaqmi kanan, pero mana ni huk pedazochapas puchunchu, todo wawqillaykuna pallaykuna. Huntay huntaycha, pero imatam rurarun policía wawqillaykuna pallaykuna? Kay Plaza San Martín riki wichqarusqa wawqillaykuna pallaykuna kay protesta ruwaqkunata. Plaza San Martín riki ama chay lluqsinankupaq chay ukullapi riki aman chay naman riki chay Avenida Abancayman rinankupaq wichqarusqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero chaymanta riki ñaka ñakayta lluqsirullanku, ahí está, encerrados en Avenida Abancay, kaynam kunan kay protesta riki apakuykurqa, esto han publicado Huayca, los amigos de Huayca, están encerrados en Plaza San Martín. Pero vencerusqakus, kay wawqillaykuna pallaykuna, vencerusqakus, ahí está, protesta. Warmakuna, warmakuna, wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, pues mira, son. Ay, karuna vacaco. Tanto ya y tanto runa. Este está con dron. Waknatañam policía riki churanakurusqaku wawqillaykuna pallaykuna patata ama congresoman rinankupaq, ahí está, kaypi kachkan policías, chawpipipas kachkan, kaypipas kachkan apoyo, y kay puntapiqa uff, tantolla y tanto policía wawqillaykuna. Ahí está, ha sido esto la protesta de hoy día. Avenida Abancay, cantidad de policías el gobierno, ahí está la marcha. Hayka cuadra kakurapas. Bien, entonces kayna riki wawqillaykuna pallaykuna apakuykuchkan riki, apakuykuchkan nichkanchik porque manam kay protestaqa tukuchkanraqchu wawqillaykuna pallaykuna. Uf, hay protesta para rato. Y diferentes, por ejemplo, a ver, kaypi, a ver a quién entramos, a Ágora, a ver, un ratito vamos a entrar a Ágora. Vamos a tener que ir otra vez ahí a la zona donde estaba. Esto es vivo en directo, kunan puni kayna kachka protesta, ñuqanchik kaypi rimachkanchik, wakinqa puñuy puñuy ñawichayuqña. ¿Ah? Y ahí está, ha habido ya varios enfrentamientos, wawqillaykuna pallaykuna, ha habido varios enfrentamientos, chaypi wak. Ah, a ver, vamos a cambiar de canal. Al fondo están los Tenemos también manifestantes, ya se han replegado un grupo. Varios canales, esto ha sido de Ágora. Huayca también, de Huayca ya hemos visto. Muy bien, entonces este es el panorama aquí en la avenida Abancay. Son las... el día de hoy, sábado 20 de septiembre de 2025. Repetimos que hay una convocatoria también para el día de mañana a las 5 de la tarde. Wakiq zonakunapiqa un poco liberado ya, no sé, ima cuadrapi kachkan kay Huaycapa reportero. Ah, wak kachkan protesta. A ver, vamos a ir a otro canal, vamos a ir. Aparte canales, vamos a ver. Pero ya desde horas antes habían está representantes también de la diversos República. gremios, asociaciones, algo como comentamos y como nos hicieron llegar algunos representantes, algunos dirigentes, el objetivo era llegar hacia el Congreso en la avenida Abancay. Ya después de varias horas, de varios intentos, han logrado algunos manifestantes llegar a la avenida Abancay y ocupar gran parte de ella. Hemos visto cómo han llegado desde Jirón Puno, Jirón Cusco, ya en pocos llegando hasta Jirón Santa Rosa, donde se encontraron con un nuevo contingente policial que los ha desplegado a diferentes puntos, y otra vez vemos que siguen aquí en este momento en la avenida Abancay tomada. Vemos que está cerrada en ambos sentidos y los vehículos, tanto de transporte público como privado, están siendo desviados por la avenida Nicolás de Piérola. En vivo ustedes han podido ver cómo ha sido la violencia de esta marcha, esta marcha masiva y que se pedía que sea desde un inicio pacífica por diversas razones. Y bueno, se ha respondido con violencia por parte de ambos bandos, tanto de los manifestantes como de la policía. Se ha lanzado gases lacrimógenos, perdigones, gas pimienta, se ha golpeado a muchos de los manifestantes, hemos visto incluso alguno de ellos con alguna herida de perdigón, hemos entrevistado a otra mujer que tenía la boca ensangrentada también debido a uno de los golpes y recalcar también que si bien es una marcha que habla de, se llama Generación Z porque busca convocar a una gran cantidad de jóvenes, también hemos visto una gran cantidad de personas mayores, adultos mayores que también han salido a formar parte de esta movilización. Entrevistamos a alguno de ellos, un hombre, por ejemplo, que venía desde Ayacucho, mayor de 80 años, que nos comentaba que ha venido hasta Lima con sus propios recursos para poder participar de la marcha del día de hoy y también del día de mañana, domingo 21 de septiembre. También conversamos con otra mujer de Piura también, que nos comenta que por la defensa de sus hijos y de sus familiares ha decidido venir también a Lima para poder formar parte de la marcha. Entonces, de la marcha. Así que, como mencionamos, es una marcha que ha congregado también a personas del interior de nuestro país. Esto está vivo en directo, ahora manam kayqa grabasqachu. Está en vivo en directo. Kunan actual pasakusqanta, a ver, más punchawchamantara, a ver, qhawachaykusunchik. Ahí está, más punchawcharaq kay. Ahí se está. Pueda dirigir hacia ese lugar. Oh, sí, hay también adulto mayor, está un viejito, él es de Ayacucho, me parece, con chulluchayo. Bombas lacrimógenas, gas pimienta, para impedir que ellos sigan avanzando. Pero como un gran Vamos a ver un poco el contingente panorama, policial los alrededores se de la los Plaza San impide. Martín a estas horas del día. Plaza San Martín, wichqarpaqa, ahí está, Plaza San Martín, wichqarayachkan. Déjenos también en sus comentarios si están presentes en esta marcha nacional Generación Z o si piensan apoyar. Mostramos un poco el panorama. Que este Calles colectivo del Ahí están, sí, marchas. Romper la barrera. Vemos ahí el panorama en la Plaza San Martín. Lamentable la violencia que se está viendo en cámaras. Todo con mascarillas. Estamos ¿ah? en vivo Todo con mascarillas. desde Los la periodistas Plaza San con Martín. mascarillas. ¿Ah? Así se está viviendo en estos momentos la marcha Generación Z en contra de la presidenta Dina Boluarte y el Congreso. ¿Qué chucha te pasa? Ella, entonces vamos a intentar a ver Ahí si está, podemos enfrentamientos, mira, ahí está enfrentamientos. acercarnos. En un momento vamos a leer sus comentarios. Se Estamos ha habido en vivo en enfrentamientos, formas a través de aquí en la Plaza San Martín hasta el día de mañana. ¿Cómo ha sido la marcha Todos nos hemos hasta dispersado y pues, Sigue, yo y sigue, unos compañeros sigue nomás los estamos aquí. enfrentamientos, Por un perdigón, sigue parece. La marcha. La ola de delincuencia todo que lleva con viviendo sus nuestro país ya mascarillas desde hace antigas. mucho tiempo, así también como el Más enfrentamientos. Todo con mascarillas, caso un cocho, calasco, lacrimógeno. Se replieguen. Herida abierta en su cabeza, entenderíamos Ha que la habido persona heridos también, en estos dice, momentos se ha habido dirigiría a heridos, bueno. acciones Arikana apakuykurqa rikikuna, apakuykuchkan, apakuykuna, apakuykuchkan. Kay marcha wawqillaykuna panaykuna, vivo en directo transmitimos qankuta diferentes canales. Kunan qhawaykunchik riki wawqillaykuna panaykuna. Bien, entonces kayna apakuykuchkan riki kunan manaraq tukuchkanraqchu kunan, ya son 9:06 de la noche. Ni noticias internacionales manaña riki atisunñachu rimayta imallantapas. Mejor riki, a ver, huktawan qhawaykusunchik, esto creo que es otro canal. Este es otro canal. A ver, sigue, sigue, sigue las protestas. ¿Qué era? Ya. Ahora sí. Bien, compañeros, cuando hemos ingresado, hermanos, al inicio, hemos visto a uno el que comanda, ¿no? Todo esto, ¿no? Que está pues al servicio, que es el casi se cae todavía, ¿no? Por un pelo no se desploma, compañeros. Repetimos, compatriotas, así está el panorama. Estamos en estos precisos momentos, 2 cuadras al Congreso de la República. Hemos podido llegar hasta el Congreso de la República a una cuadra aproximadamente, en donde hemos visto, pues está casi prácticamente libre, ¿no? Hay un cordón policial mínimo, nada más se podría decir. Hasta Congreso, cuadra, Congreso, La gente sigue llegando, la gente sigue llegando, es lo que podemos apreciar. La gente se va organizándose. Necesitamos agua, compañeros, nos quedamos sin voz. Necesitamos agua, no hay agua, no están dando, algunas bebidas para las personas que están corriendo y todo, ¿no? No hay nada de eso. Bueno, ahí está, ahí estamos viendo protesta en vivo, de la generación Z. Paqarin kanqaqa, paqarin kunan kay Como una prensa patriótica estamos acá, compañeros. Saludos, bendiciones, abrazos fraternales a la distancia a todos los que nos están mirando en todos los rincones de nuestra patria, hermanos, en todos los rincones del mundo entero también, compatriotas. Así es. Sabemos que Chaski TV Oficial llega a todo el universo, hermanos. Los astronautas nos están mirando en estos precisos momentos en tiempo real, gracias a la ciencia, gracias a la tecnología, gracias a las redes en pleno siglo XXI, hermanos. Agarramos nuestros aparatos electrónicos, Bien, entonces grabamos vamos a toda ver, la a ver, represión otro, para que de esa forma, pues, otro hermanos, canal, a ver si hacer otro viral canal, estos tipos de vamos a contenido. actualizar. Ah, tenemos otro canal, creo que chayllañam kachkan, yaqa lliwñam tukuchkasqakuña kay transmisión ninkuta, yaqa iskay o kimsa canallañam transmitichkasqa. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, ripuchakusunchikña ya kayllamanta rimariykunchik kunan, ari mama Delia Espinosamantawan rimananchik karqa, pero ñam hora ganarullawanchikña. Chaynaqa paqarinkama tutamantakama wawqillaykuna, panichallaykuna, ari achka willakuykuna, noticia internacional nisqankunapas kachkanmi rimarinanchikpaq, pero igual ya tukupaykusunchikña. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.